Koj lub mws rau ntxhuav. Xaiv qhov chaw tus. Tau tau mas. Tso thaum xav tsa ko, xob pub nce tom ko, xob pub nce tom ko. Nce ko. Tau mas. Nej khav tus pav ne. Tau tus piav no pab twb lam koj yuav tau. Cab lus. Nqa tsis los tes tus. Nrau lawm. Xiab tus me hwv. Khib tus me, khib tus me kub dog dig hwv. Mas yim tu sab hwv, no yim mob sab hwv no. Muaj kub txhij xwb tus ntse ntse. Dhia tsis thav koj tuaj dhia tsis tshua dhau. Mas nkeeg os. Ob tug no mas ntshe me nqus kua tau lauj. Roj điện thoại mas tas xwb. Rau ob teg, rau ob teg ntsej muag. Tsis tsis swb, me dab kov vov tus. Nej tuaj tim koj tom tom pob tw hab. Ntau ntau lawm, qhov no qhov koj pub zeb hlis yog. Npaj hlua nqus xwb ntag lauj. Ze ntxhov tso mas pov tseg tam sim xwb no. Muaj nqes, tooj kwm muaj nqes. Yog koj ua tsais.